Kardom kadokave aphanta, pini video abangke nangtum labangso video kecheng pen ingjutlang iknon, nangtum kachini ason me chinipo. Ilitum kadokave seme dei chini dei. Akehai Kong Rongpi, alangli lake anut kaprek lo, chukadamtang MAC election ahut seme alangli seme ex candidate lo, Langpher pen ke. Seme alangliphan non Karbi Anglong arat ke alangliphan kipu lake, mane luhe. Chinine lake thangta, mane lule rere monit lake Kong Rongpi, Kong Kong monit pusi ningje. Seme la kali don atum, neli angton mathalo, alangli ke dei kamatha mesen. Lapen alangli lule rese. Alangli ajat akam klem seme real nei, mane akereng kereng, mane amethang dunplut dunplut longnei. Lason aparty alongsi alangli kedodun aning ha. Lasi alangli angho pen kaningje alam nangtum angton me arjudun, nangtum chinipo. Lapen neli seme mathalo, alangli kaningje dei, mane ethe ta var athai ave, jumesen, lasi nangtum seme arjudun. Komatsi kechok chokche ma, non kedobom la J I Kathar along kedobom APHLC atum dei, athaksi kemechot arlo ke dei BJP atum along tangka kachehang dam loklok pusi alangli kaningje. Lasi nangtum seme arju-ik tha. Volongkom Aji Irrigation IB along tongsekot pen media korte atum aphan kechophapon akenangsot alam ke lahelo. Lasi neli pini labangso kenangsot alam ithi thini thanthi aphrangsi tongsekot pen media korte lapen NGO atum nangchetongdun apot neli aphrangsi media korte atum aphansi aphrangsi neli chorolo. Pini tongsekot pen media kephapon akenangsot lapen Karbi Anglong arat atok ano kedo atum aphan kepachiniji akenangsot alam ke lahelo. Nelitum kedamtang non labangso chiklo August 21 arni pen nelitum akehai Prodip Terang, mate song along kedo P Dili, KNLF chairman, alangli longle KCS atum cherai pithip. Don 30 do, pu don 15, pu don 15. Itum Karbi atum arong achukim pen lang pulo tangte erong lo lake. Lasi haladak nelitum kelang dam ajo ding pilo, kahumri ajo ding ulo. Haladak don 30, pu don 15, pu don 15 angbong tovar bichen lo. Along lele chiri sivet puta la chiri si along ta latum don 30 kedo. Dak don 30 pen ladak bang 200 si amonit dak do. Lasi haladak akehai Prodip Terang mate P Dili song along keklem abangphu sir, P Dili Terang, chairman KNLF, alangli ajo dingklui pen lo labangso keche atum aphan kachetharliji pu. Sita pine penap pen un-edet. Kedo atum aphan thinji pathithip. Lapu lahen. Case ta chedamlo, case ta Prodip Terang si kehailo. Haidet sita. Case abang ke Prodip Terang si kehailo. Sita alongle abang ke KCS si longlo. Case si haichotlo Prodip Terang abang ke. Sita me alongle abang chelongledetlo. Thik lapuson athaksi cherai thip khangjanglo atumsi. Lapulo jo. Lasi ta langdamlo pulote kopi apotsi case ta haidetlo. Lapen thu KCS atum alangtum alongle ta kali, kopi apotsi ta kedo longpoklo pulote neli kipuchotji alam kalilo, rat atum ta chini, ejahak atum chini. Ladak emethang atum amonit pu, komane komana aling pen karchak bangkok. Lake ton khatang si neli pu, karchak do atum do pu. Halabangso alongle ketharliji aphan anut anut asong tame bor-ilo. Setame kopi apotlo pulo tangte anung karchak dun abang komane komana chithek amung lokpo, laso ahormu hedi. Ekoli klem angni, laso ahormu dokok. Amatsi ilitum Forum for Hills Autonomous State Movement, Peter Tisso, Sir Peter Tisso, James Hanse, Lapen thu ilitum ASDC Youth Front, KMCA, lapen thu UPDS Welfare Society, Langroi Arleng atum pen, lapen KSA atum ta do, itum chingvaisi, akehai Sar Peter Tisso, lapen James Hanse atum jat onsi, lapu Langding kechokche, ilitum aling abidi pen tame longle Hemphu aphan abangso longle pechelongvek nangji pu amen pen nelitum kedamtang August 21 pen nelitum labangso akam keklem pangchenglo. Lapen itum Karbi hijan angbong ta mane mane atum nangtherdun thulo he. Bang atum ma nangtherdunde. Ta Karbi hijan si nangtherdunlo. Chomatha ri kong kali lake. Lake police atum akam, lake law and order atum akam, lake council atum akam, nangtum chonkroi kali lake pusi nangtherdun rong. Apotsi itum abang ke kopilo? Prodip Terang pen itum chingvai long peme, longle Hemphu pen chingvai long peme. Lake neli longle pulo, case ala paro atum akeche atum ta case pithulang. Case pithudet ta alangtum si remthudet ta. Putangte itum kopilo phere ne alam do. Langna, mo aphi kopisi plangji ma lake mo aphi si nangthanpo pu amen pen nelitum tharle bor-i pen itum tharledet. Do-an asong chelangsi khei kipupe pin pen. Amat itum pichundetlo puta chot, 99.9 an ke success lo. Ahem ni dak hum 30 ahem itum JCB pen petong lirlo. Nelitum arju ta dak si pibekoklo. Bat duna pabang longle. Police atum apor ke nelitum aphan nangtherlo, ta nelitum police atum pen ta chingki thanlo. Nangtum nelitum aphan le nangkebeng nangji kali, nelitum aphan nangke-arrest nangji kali. Nangke-arrest nangji, ke-arrest nangji ke malo. Latum aphan si arrest nangji, illegal latum ke-occupy. Lapusi latum aphan si arrest nangji pu amen pen chingki chethan amat police atum aphan ta itum alo peklanglo. Aphi latum aphan ta nelitum along si nangdun cherapdunsi, to nangtum ingsamjin pen latum aphan toinon pulo. Itum ingsamjin pen toinon. Amat non aphi abang ke kopilo alam klangthu abang ke, J I Kathar party atum abang nelitum aphan nangton ore. Nelitum aphan J I Kathar atum a-group abang nangton mare je nangtum pisi klemdetlo pu. Nangtum nangphu kehingno ingcham pulo pulo tangte dak langdamnon. Laso asarpi buri atum along la Safira Begum pu atum along meme ke J I Kathar party atum achitim achitim la bhara endun arokom. Ma non abang ke disconnect detlo. Longdundedet pu kadi. Amat non abang itum aphan nangton ore, non itum abang ke ingcham ahur. Ingcham ahur punon, jala ahur punon pini Sankur Karbi Anglong arat theklong pronglo, ingcham atum lason klem thek ma. Ingcham atum lason klem thek ma. Lasi alangtum adai che nangji, itum aphan ingcham pu nangji pu apot ke, labangso press meet pensi itum Karbi Anglong arat aphan pachinilo, pini Karbi Anglong arat arju ahurlo. Nelitum labangso keche aphan tharledet, pa-success det amat J I Kathar a-group atum nelitum aphan ingcham pusi nangpurong. Ante pini pen apara ke atok anu konane konane keche aso atum Karbi Anglong alongle nangcherai pi bor-idet do. Halahai hui atum aphan kepajok akam si J I Kathar atum a-group klemrong. Je lapuson paklem ahet ya aphan pusi nelitum aphan ingcham pu nangpurong. Lasi komatsi ingcham pu nangpu ma amonit ta paklang nangji pu ta apor lote itum paklangdetji. Itum screenshot ta enlaplo lahai. Lasi lason abang ke kipupedet asonte mesenji. Itum puji abang ke, kipuji abang ke batlo. Choro nangji pusi neli abang matha. Choro nangji. Badu a-party le thek pusitame choro nangji. Neli le, neliphan nangchoro re na. Sita, komane komane atum le klem thek pusitame chorovek nangji. Isi alam langdam nang, neli non lamthe ingho along vanglo, neli thandetpo. Non Karbi Anglong along lasonsi do kadi ho. Konane keche aphan eplung dampo, nyok si damkok. Di. Anke anyok edampo, social media along che-postpo. Che-viralpo, keche hem bithi. Hala anyok edam animan pini hadak a-Karbi atum chelong ma? Chelongle. Haladak nyok si edam chokchok. Kepado thu ke kai ateng pado thu thik. Tar mane, dal mein kuch kala hai. Akeche atum kedo bor-i kali. Arlo arlo ke ilitum si. Nangtum kedo bom heto. Netum ke athak ipaklang nangkok-i ke pu. Labangso alam dokok yo isi. Keche atum ahubita longlo. Lasi pini itum Forum for Hills Autonomous State Movement, akai Peter Tisso, James Hanse, lapen ke itum ex CEM Jokson Bey, Sona Sing Terang, lapen ke Langroi Enghi pen chenglok, nelitum ongdung 34 nelitum asong atum non dolo organization pen chelangpet. Si non atum Karbi Anglong arat atok anu atum chini peme non. Nelitum ke komane aphan kangtondunji atum kali. Forum for Hills Autonomous State Movement atum ke election thurthe putangdetlo kadi. Hemprek longnai laphan cha. A movement ta, a party ta, hemprek longlo tangte Autonomous State Movement pu kopilo nanglang ke. Longtanglo aphi le kopilo do nanglang ke. Party ta jut pu mati di. Lasi ington tokpo. Only for Autonomous State aphansi itum kachingrumlo. Labangso along nangkachingrumdun thekthe abang ke non kompiklo. Bikhek kone akam kedun J.R. Kathar group atum ke ekdom badhalo dak abang kachingrumdun nangke. Itum banghini bangkethom ke tame arjap nang, hemprek pachesong nang, pu tangho. Banghini bangkethom ke arjap chom hemprek pachesong nang pulote longji ma. Longji ma banghini bangkethom ta. Longle. Ta mane palongledet nang. Itum banghini bangkethom ke tame arjap thip ra chedam thip nang, palongledet aphan kam det nang. A meaning la. Lasi Karbi Anglong arat chini peme non. Pini alanglitum pen itum aphan ason nangkepathadun ke ning dukpik. Isi alam. Non ilitum three part talk itum dopo. Karbi Anglong arat aphan than pachini pemelo. Lapen ke neli ke inulong, inule Karbi Anglong chot kali. Akereng si kedun. J.R. Kathar atum neliphan le nangphan registration nangponpo dei pu mane batai thom nangchepaidet hai. Mane neli ke nong latum aphan ke hiji meret lo. Dei. Acha. Neli ke non ke neli methang dunphlu teja. Akereng. Chimi sarong dunphlu teja. Non tok nang neli dunphlupo. Ako chobai pulote hedi. Jongsi forum atum chobai pulote hedi. Langdam le. Mo neli nangthanji. Atum lo chobai tangte poli pu neli nangthan hedi. Aphi kedun reka mila atum nong ta. Hemprek aphan pulo tangte. Tangka poisa konatsi ke-ong ma pu hedi. Tangka poisa kelongji aphan kosonsi keklem ma pu. Laso policy J.R. Kathar atum klem re. Non. Pudamde lana. Congress atum ta ning oi nangne. Neli pudam ke lana. Karbi Anglong hemprek kachesong. ASDC adin upe atum ingtang kring pen chesonglo. Kachesong, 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 kachesong. Komat pen kachesong ke? Congress ai pen di. Congress ai atumsi itum aphan moi nangthengrumlo. State government atumsi itum aphan moi nangthengrumlo. Thik ase. Congress ai atum ke Karbi Anglong hemprek nangkepiji aphan ke aning hanghe. 1961 ahut isi history tokbok. Alale tumi kroidam re nai kali. Acha. Congress pen itum kachelang ke chokche. BJP pen kachelang ta chokche. Pu amen pensi APHLC parjap. Sita APHLC J.I. Kathar arlo atum, Central Committee atum, prajap pu, arlo poisa ghokola kakuri. Koila kachonghu atim along, arlo kacherap. Komane BJP atum along arep damjoi pen, poisa kacho-en dam. Di, chukdamtang MAC election ahut ke, neli ke dojoi le he. APHLC J.I. Kathar si dodun ko neli dojoilo. Sita, ahok pen alam abang ke, 26 constituency aphan ke poisa nangpidetlo. Amat cheron replo. Komat nangpi ke? BJP atumsi nangpilo. Nang nangpi ke? Guwahati Brahmaputra Hotel alongsi batai thom chingrumlo daksi. Third time an daksi dillo. Kursing Timung abang ke lok ong muchot jibon pu ma laphan ke lakh ni ne pini tangchotlo. Lake Amri si kethur mati di. Chukdamtang itum thur rap pu thedi. Neli kedam phero lake Amri lum, ke, Kopli, Kopli, yes, Kopli. Kursing Timung mathalo. Election aphan, en amoi pongli, pu toive kadang lo. Ajit team election aphan alang pedampo. Pini pina hem ta chubi chomji aphan pusi amang hema. Kejusi tum chom chom. Election damde te hisap kitap nangtiko longpo pu amen pen election ingsip am, election ingsik anghu dip cheklo Kursing Timung aphan. Dojoilo. Election jude nama baki kini apoisa hisap ke Kursing abang pipedetlo. Kursing abang ke neli la-an longchot pulo. Kong Rongpi abang long o monit le, komane, Rajen Timung ka bisi chodet monit le pu ladak kipulo. Ke-ong muchot, kecholong abang ke, Kursing si kelong ong muchot kecholong. Neli kecholongle mati ko. Iphan nangpipe. Thik ase. Lapuson keklem pen amatsi dochetlo. Kechokche ke. Seta rat aphan pitu joilo. Tangte halapu arlo arlo ke BJP along poisa en nang chonghu bom. Lapu abang ke BJP apoisa en nangne de pu pu bom. Lake rat aso aphan si than chot mati. Leaders atum abang ke rat aso aphan laso than nang de. Seta itum abang ke kopisi keklemji ma, kopisi kechingvai tang ma, hala itum klem kernang. Lapu mati. Rat atum nangchonghu thekthe po, kechonghu alam than po nangne. Itum kechonghu thek atum ma, itum chonghu nangcho nanghojom nang. La mati alam ke. Hini alam. Non kedamtang. Di MLA ahut ta 26 constituency aphan nomol min along 1 lakh, 1 lakh, 1 lakh, 1 lakh kam keklemji aphan akehai Bikram Hanse pen Sersing Bey enam detlo. Non mephi kai hu nang kai hu nang hedetlo. Seta amihong vang kerpo kali. Kaidunde te pu amatsi kaidun choklo. Kaidun chok aphi, nomol min phreng chang si Bikram aphan. তুমি মোৰ তাৰ পৰা লৈ যোৱা 26 লাখ টকাটো ঘূৰাই দিয়ক। Bikram Hanse non chipi nang. Media nangkailang, poisa nangkelang. Sidha la. Lasi lapuson keklemlo pulo tangte, rat aphan ko-an lo atovar kejapon thekji. Di. Lasi non langthan tha. Congress pen ke itum ke e-ok isi do-un-e, keche aso pen ke itum ke chelang un-e pulo. Bikram pen Sersing Bey ke ha Gaurav Gogoi along damsi anung chorte ba mapla pa ilam alo. Non ke APHLC atum ke Congress lo. Ahok alam ke. Pakka ke Congress lo. Dei, Karbi Anglong arat arju peme non APHLC atum ke Congress lo. La MLA latum alliance pu rat aphan chobai bai dopo. Inglong bak ta haidunde pulo tangte Congress lo. J.I. Kathar aphrang te Congress mati, neli si dodun tang bang. Lasi manghudun nangne lapen ke chepalak dun thapo nangne. Lasi neli puji abang ke Forum for Hills Autonomous State Movement atum netum kam klemponlo. Alangtum ningkan kethom phli, ningkan throksi nangkep klem-etlo J.I. Kathar atum seta netum ke chiklo jonthom ta chot. State level netum patanglo. Central level netum patangpo. Non September first week jongsi netum talks aphan dam thekthedet pulote, netum aphan rat atum kipu nangpangcheng tame, nangkasorsa pangcheng tame. Seta pini kilu dada rat atum aphan J.I. Kathar abang poison pilo, palu thu mechotlo. Latum ke Hemprek pale anam kalile, Hemprek pale kachingki kalile. Are kopisi kalidet la. Lasi J.I. Kathar atum puji abang lalo. Mo itum Hemprek le vande seta duplicate Hemprek pusi nangpuji. Duplicate Hemprek pusi nangpuji. Thik ase. Non isi langdam nang. 1951 pen kevang atum an aphan ke J.I. Kathar ma kapu. Latum aphan ke pinangji pu kedi. Tuliram Ronghang ta lasonsi kipu. Kopilo ante dak kacheprek lang ke. Longle phelang amafia ke komatsi CM Doctor Tuliram Ronghang ta labangso amafia ma, J.I. Kathar ma langdam nang. Number one a point ke neli ladak pen nangkekatji ke le halo. Chingvai-etlo, tribal land pusi itum ke punangji. Athe itum tribal pen cherap-et pen iphan nangpahaidetlo pulo tangte, tribal land pule punang, Karbi Anglong land lapen Karbi Anglong Autonomous Council pu ke punangnelo pusi nangthandaklo lake. Laso pensi chehoksi tribal atum J.I. Kathar along kevangji aphan atovar nangchiridunlo. Tribal land pen ajok dei. Tribal land pulo tangte kaprek kaprek ajo pen kevang ha China pen vangpo, Bhutan pen vangpo, a tribal atum aphan, latum aphan ta longle patta, voter list pinangji puko. 180 days jongsi keplenglo pulo tangte Rongpi asangho, tribal atum aphan ke pi-en nangji. Bahari dusmon Karbi Anglong aphan J I Kathar keklem arlo arlo. Nanghijirpik arlo arlo. Lasi alangli mission ke lahelo. Bhate maro na bate maro, hedi? Alangli mission ke daksi do. Bhate maro na bate maro. Tamane Bengali alam hobdo lo lake. Theni pensi arnu krung alam lake. Bhate maro na bate maro. La bhate maro na pu abangke, an abangke pecholong bom na pulo. Bhate maro na, thangta viri an aphan ke. Peheno duri. Bonta bate maro pu abangke, bat pu ke tovar aphan lo. Seta atovar abangke bon pithim nangji dei pulo. Dei, lasi labangso mission along kengkam nangpachejor ke, akehai J I Kathar aphansi labangso mission along kengkam nangpachejor. Neli ke nangchetokdundeji, J I Kathar si Karbi arat aphan Hemprek vanpithek ya pulo tangte, Karbi Anglong arat la J I Kathar kelong kedodun a-group along vang-o, inut bak neli along pen agreement chetok nang. Kopima chukti kechetok nang. Koson agreement man hai pulo tangte, neli along vanglo, agreement nangtok nang. Alang evan thekthe. Neli pulo, neli alangtum van thekthe, J I Kathar van thekthe. Komane van thekji vangte, neli along chetok nang, thek pulote, hai pulo tangte. Pinso pulote alangsi pinso nang. Hem kutang thum dokok pen dak pen di, live dam re ke lake yok athe. Live dam re ke yok athe. Tumi nelitum hadak kechi aso aphan Kathar le along. J I Kathar group inut nangpadun longle. Inut nangpadun longle. Ning do. PGR VGR kachesong. ACC Youth Front atum abang chesonglo. Ale choni aphan atum bor-ilo. Angkrak bor-ilo. PGR VGR kachesong along, nohok kachesong ta J I Kathar group dundun longle. J I Kathar pen tengche. Dei. Lasi, kijutsi ke pini, aphu kedo, kamatha thek ajakong do-an ke, J I Kathar atum along kevang. Non kedolang ke kamatha thekthe tu. Lapen ke kachinine kilu atum cholo. Non Rajen Timung abang kopilo chotang tu. Rajen Timung abangsi alek pa-idun aji pu. Itum kechokche an alek ke kekat do apot kali, laphan pi-idun agam panghor pon enang pu mati di. Are Rajen Timung ta inut re ceremony. Pani kilu abang kali. APHLC tong ato ke kere nai abang lo pule puno, kachini nai abang lo pule puno. Pini arni APHLC la-an angdeng kevang unta, J I Kathar group kevang unta. Rajen Timung dokok ajoine si penang an kevang unlo. Kalima? Kalang mati. Non ke, la Rajen Timung kaju amat APHLC J I Kathar along pen, kechokche do-an ke Rajen Timung aphan pa-idun thai nang kali puja atum jingmai. Bang Rajen Timung chethan-etlo. Hadak pangrum puta latum chodetlo. Dak pangrum puta latum chodetlo. Dak latum chongudamlo. Guwahati teli aphan latum sina toilo. Di? Apor isi. Inglong Kiri, Teron asangho, amen neli pudetpo, Dabang pusi pupu, dei. Dabang pu alenghai Teron asangho aphan. Non angku humri dam tame, arju dam tame. Dabang alenghai aphan J I Kathar atum toilo. Poisa abang ke enamot. Thekaling enamot. Sita dhora pakuri ri dei. Police atum mati latum ke. Police ansi bebohar mati. Sur koro, dhora noporo. Tumi sur koro, kintu dhora noporo. La mati di. Chonghulo pulo tangte dhora puri ri te netum nangchudun longpo. Sita dhora puri lote netum ke nangbi nangdunde. Jo. APHLC J I Kathar group atum lasonsi keklem. Amat Dabang pu alenghai aphan CM along pen pachingki damlo, poisa pavan bomlo, J I Kathar group atum meeting soso soso bipon longbom kedamtang. Amat PS committee atum, constituency committee atum, halabangso CM along damjoipo poisa ke namdam theklonglok ma, PS committee atum, constituency committee atum, Dabang alenghai aphan nepdun cheklo. Lake lapu helo keklem. Kopi chonglo lake. Ingsai nai. Pomen pen. Ingsai det. Ingsai det nama party pen plungjui. Plungjui aphi ke. Dabang alenghai abangke pulo. Nening hang masi kedam, alangtum damnon, hang damnon koda, haladak meeting pachunai, pu kam keklem pachunai pu aphan alangtum nangtoilo. Neli kedamlo pusi ta bang aling hai pulo kedi. Ani ola lo. Rajen Timung pada song helo kanghoi. Lasi, latum akam ke lahelo. Kursing Timung, lapen Sersing Bey atum hedi, a-mission abang ke success lo. Tarne pilo pulote, isi pangrumpetpo, hilik longjok. He. Laso a-contract si, latum ke RSS Bongo Sena along achu ya. Ko-ansi RSS puji ma, ko-ansi Bongo Sena puji ma. Akam ke latum si arlo arlo ke klem pilo. Monit atum kam keklem kethek nai nai atum aphan hedi, APHLC, J I Kathar group along hedi, thek muchot chot atum aphan anke list kuri si, inut inut atum varlo, inut inut varlo. Kejutsi ke party aphan koipo J I Kathar abang ke. Rajen si phalang lo dak ke, Kong Rongpi atum si phalang lo dak ke, Rita Kramsapi si phalang lo dak ke, kopi te party ingtang lang pulo le, kechok si latum. Akoi longlo tangte J I Kathar ke hedi, alang kepajok totpo, son helo. 24 plus pun lason lagi. Lapen thu, jaka sung ta lapulo. Arleng hai si lapulo. Lasi, Karbi Anglong arat atum chini peme nai, kachepala dun thabi akam thangta ave, J I Kathar group atum along, pini apor si padam thabi atum thang kam ta ave. Lasi, alanglitum ke, election chepahai aphan chot. Election hailo pulo tangte, alangtum ning hang ling klempo. Laphan mati di, J I Kathar atum hai. Seta pini nelitum, Forum for Hills Autonomous State Movement. Nelitum ke, election chepahai aphan kali, hemprek kachepalongji aphan. Lasi pini Karbi Anglong arat aphan neli pulo. Hemprek amen pen ke, badu arat chari asong atum ta, political party atum ta, hemprek amen pen ke, rong arlo nangpalut longri. Vote kethur atum ke, hemprek amen pen aphrang ta ningje bomlo. Mo ta ningje bompo. Lasi hemprek kenangji ahok hak pulo tangte, Forum for Hills Autonomous State Movement atum abang hemprek hang bomlo ahokpet, cherapdun noi. Jongsi ahokpet hemprek aphan akenang, akar-i, ahokpet pulo tangte, Karbi Anglong arat aphan lahelo neli choningri abang ke. Ako jongsi, netum ke alam si puchoji, hemprek kelong tame longle tame, alam si thansa enda chok, le pulo, pulo tangte, hala le son alam lo. Seta, ahokpet hemprek nangji pulo tangte, pini, Forum for Hills Autonomous State Movement along cherapdun non, hemprek longvekpo lake 100% guarantee neli nangchetokdetji. Hamphang asong ahoi, neli nangchetokdundeji. Ningkan hini angbong kemesen a-result nangpi thekthe pulo tangte, neli guarantee nangtokdetji. Neliphan nangbisar tame lagi lete. Nangli ahut so ahut sonsi kaningje apot, pini pi apot son cheplang kledet. Halabangso neliphan nangnep tame, neli nangchechakdundeji. Athe pilo pulote, itum choro nangji, aji noi di, akehai Doctor Tuliram Ronghang. Ajir dingklui pen kachesong, ajir dingklui pen kehang hemprek bang nangpipo pulo tangte, Doctor Tuliram Ronghang nangkepi hemprek ke-en nangne puke pu nangnelo. Chijai kathar la pulo brainwash monit aphan. Doctor Tuliram Ronghang nangkehangpi hemprek ke accept nangne pusi J I Kathar atum ke rong arlo pachetak. Itum si van nangji. Alangtum van thekthe pulo. Pe alangtum ke party registration ta kuri ahe ta meaning ke thepi. Duplicate party atum ke. Non itum ke APHLC Rose Arjan hedi, lapen ke Inglong Arjan doji. Original APHLC ke Kong Rongpi atum helo, neli ke vice president lo. NGO ta kali, jat ta kali, nanglangdunlo, a-symbol ta larvoi avelo lake. Original APHLC along kedodun, kam keklemdun, James Hanse sir, Peter Tisso sir along karjapdun kluk, Vice President Kong Rongpi helo. Original APHLC lo, Mir apu, Gulap Mir apu Inglong. Lake J I Kathar atum ason ra, aphongtin larvoi an kali lake, larlelo lake. Original. Duplicate atum puke kaita napit, kopine aku, kopine jongali, kopine langoi lake. Original pu un-e, Karbi Anglong arat chini pemenoi, independent. Lalo, chinam nai. Ta itum atok anu kedo Karbi arat ke luhok, luhok bedi di. Bang ipolik. Lasi, J I Kathar abangke hanthor hannoi kecho Karbi atum aphan an abrem lang-etlo. J I Kathar ke akur ke hini mati ko. Alang ke isi ke Medhi, Karbi Anglong abang te Kathar. Alang ke Medhi, apo adin pen latum ke Karbi Anglong aphan ke aning dokde, Karbi akhei aphan ke aning dokde si, latum ke Medhi. Di, Basa Kathar pu ke Basa Kathar kali mati ko di. Bongsodhor Medhi pulo apo adin pensi. Ma Medhi akur dunjuilo. Medhi akur dunjui pen J I Kathar ta athak upgrade. Upgrade pen ma hala piso ta di inut officer hala longloklo. Lason athak ti no asomar atum anta hedi. Karbi a-ok avi ave, Karbi bak aginso ave, Karbi akhei aphan ke achi ta ave. La APHLC J I Kathar along kedun prok atum he, keningje tha. Ha atum ke basa ba serious ani. Lasi, lason amonit aphansi, Karbi Anglong along akithek hok nangji pu ke. Kilu atum lo itum. Kilu atum lo la J I Kathar along keton atum prak atum ke. Lasi J I Kathar along bangkethom atum do. Kursing, Sersing, J I Kathar. Atum bangkethom ke bate maro na, bate maro na, bate maro pu atum do. Dei, latum ke pini chingvailo, batai batai J I Kathar group atum chingvai chingvai pen. Chepahai vek nangji ma, chepahai nangne ma? Chepahai vek nangji. To chepahai vek nang pulote, batai pho election thurdet pen ta thang akeme a-result ta longle apot, Angtong Ingti Kathar aphan president bak si nang pu amen pen abatai batai chingvailo. Halabangso akeme abidi thangdet ajoine Rajen Timung aphan sor phlotlo. Stephen Phangcho aphan ta sor phlotlo. Ke-ongdung atum aphan sor phlotlo. Min ke lahelo. Tar mane APHLC pu J I Kathar atum ke APHLC kali mati lake. Duplicate mati. APHLC original ke non itum Kong Rongpi atum mati di. Mir Arjan, Gulap Arjan atum mati di. Alangtum ke duplicate. Hala ke APHLC pu kali. Hala ke J I Kathar party pulo. Jok mata lake support longle. Angtong mata support longle. Komane Rajen Timung mata support longle. Matro J I Kathar party. Lake J I Kathar mo kupik lang kali. J I Kathar alongsi mo ke sar kekri pen thilo pulote party dak thidunlok ko. Lake rat aphan kerap aparty kali. Lake rat atumsi alangtum aphan rat nangji pu aparty. J I Kathar atum aphan pehaidetlo. Ante Hemprek nahai nahangpipo, nahangpipe nahangpipedetpo, seta pahaidet nanglang. Pulote rat aphan chojorlo. Lasi pini nangcherapdunnon pusi Karbi Anglong arat aphan nelitum choningrilo, nelitum Karbi Anglong arat akar-i, ajir dingklo akar-i nelitum pichun pivekji. Lasi pini neli ahin pen, laso social media chatai, mate laso press meet pen ajok, ke-ongdung Karbi Anglong arat atok atum aphan neli pachinilo. Dak le Karbi Anglong arat atum nangmun ahin pemeno, kardom.